Hello everyone. Welcome to Chanda Edu Insight, an educational channel to get study materials and guidance to master the competitive exams. আজিৰ ভিডিঅ'ত লৈ আহিছোঁ যোৱা নৱেম্বৰ মাহৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ কেইটিমান বচা বচা ইম্পৰ্টেণ্ট টপিক আৰু কিছু ইম্পৰ্টেণ্ট MCQs এণ্ড আনচাৰ্ছ। আচলতে নৱেম্বৰ মাহৰ ডেইলি কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ ছেকশ্যনটো ছিষ্টেমেটিকেলি আগবঢ়াই নিব নোৱাৰাৰ বাবে সঁচাকৈয়ে দুখিত। মোৰ আচলতে গাটো বেয়া হৈ থকা কাৰণে এই ছেকশ্যনটো কেৰি কৰিব পৰা নাছিলোঁ। সেয়ে এই নৱেম্বৰ মাহৰ ইম্পৰ্টেণ্ট টপিকখিনি একেলগে এটা ভিডিঅ'তে সাঙুৰি লৈছোঁ আৰু এতিয়াৰ পৰা ডেইলি কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ আগৰ দৰেই আগবঢ়াই লৈ যোৱা হ'ব। আশা কৰোঁ সকলোৱে ভিডিঅ'টি চাব আৰু আগবঢ়াই লৈ যোৱাত সহায় কৰিব। আহকচোন চাওঁ কি আছে। The first topic is Bihar State Assembly Elections 2025. আচলতে বিহাৰৰ যি ৰাজ্যিক নিৰ্বাচন সেয়া হৈ গৈছে, তাৰ ওপৰত কি কোৱা হৈছে চাওঁচোন। Ruling NDA sweeps Bihar Assembly Elections with massive mandate. Winner হৈছে National Democratic Alliance NDA আৰু কিমান ছিটছ পাইছে, টোটেল পাইছে 202 ছিটছ আউট অফ 243. নিউ চিফ মিনিষ্টাৰ হৈছে নীতিশ কুমাৰ। The first Bihar Assembly elections were held in 1951-52 ভিতৰত আচলতে প্ৰথমবাৰ বিহাৰৰ এছেম্বলি ইলেকশ্যনছ কণ্ডাক্ট কৰা হৈছিলে। কাৰেণ্ট গভৰ্ণৰ অফ বিহাৰ হৈছে এজ অফ নৱেম্বৰ 2025 আৰিফ মহম্মদ খান। হ'ব পৰা কুৱেশ্যন হৈছে ইয়াৰ পৰা which alliance secured victory in the Bihar State Assembly Elections 2025? Option A NDA, option B UPA, option C Third Front, then option D AIMIM led bloc. Correct answer will be option A, that is NDA. NDA full form কি পাইছিলোঁ আমি? National Democratic Alliance আৰু চিফ মিনিষ্টাৰ হৈছে নীতিশ কুমাৰ। ইয়াৰ পিছৰ কুৱেশ্যনটো হ'ব পাৰে এনেধৰণৰ, ফলোয়িং দ্য 2025 ৰিজাল্টছ which leader is most closely associated with forming the state government in Bihar? অপশ্যন এ নীতিশ কুমাৰ, তাৰপিছত বি অপশ্যনত দিয়া আছে তেজস্বী যাদৱ, তাৰপিছত অপশ্যন চি ইজ জিতন ৰাম মাঞ্জি, তাৰপিছত অপশ্যন ডি হৈছে লালু প্ৰসাদ যাদৱ। গতিকে শুদ্ধ অপশ্যনটো হৈছে নীতিশ কুমাৰ। তেওঁ কোন হয়? কি NDA figure in Bihar is widely associated with leading government formation after the NDA victory. Next possible question, which statement best connects Bihar's 2025 result to India's electoral evolution since the first polls? Option A কৈছে it indicates the coalition politics ended after the first elections. তাৰপিছত option B কৈছে it proves state elections are now appointed by governors rather than elected. তাৰপিছত option C কৈছে it shows India has shifted to non-partisan technocratic governments since 1951-52. তাৰপিছতো কৈছে it reflects the continuity of competitive multi-party democracy from 1951-52 to 2025. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন ডি, কৈছে কি regular competitive elections with shifting alliances demonstrate ongoing democratic continuity. Second টপিকটো হৈছে কাণ্ট্ৰি পাৰ্টনাৰ্ছ ফৰ হৰ্ণবিল ফেষ্টিভেল। হৰ্ণবিল ফেষ্টিভেল হৈছে আচলতে নৱেম্বৰ 2025ত। নেম অফ দ্য কাণ্ট্ৰিজ হৈছে UK, দেন আয়াৰলেণ্ড এণ্ড ছুইজাৰলেণ্ড। দ্য হৰ্ণবিল ফেষ্টিভেল ইজ চেলিব্ৰেটেড ইন নাগালেণ্ড। আমি সকলোৱে জানো হৰ্ণবিল ফেষ্টিভেল ক'ত হয়? নাগালেণ্ডত হয়। আৰু নাগালেণ্ড কিহৰ পাৰ্ট হয়? ছেভেন ছিষ্টাৰ্ছৰ পাৰ্ট হয়। আৰু নাগালেণ্ডৰ ৰাজধানী কি হয়? কোহিমা। তাৰপিছত এয়াৰ ইণ্ডিয়া এক্সপ্ৰেছ was named the official travel partner for the festival. নাগালেণ্ডৰ কাৰেণ্ট চিফ মিনিষ্টাৰ কোন হয়? নেফিউ ৰায়ো। তাৰপিছত নাগালেণ্ডৰ কেপিটেল কি হয়? কোহিমা। গতিকে আমি ইয়াৰ মেইনলি ইম্পৰ্টেণ্ট বস্তু হৈছে ইয়াৰ কাণ্ট্ৰি পাৰ্টনাৰ্ছ হৈছে ইউনাইটেড কিংডম, আয়াৰলেণ্ড আৰু ছুইজাৰলেণ্ড। আৰু হৰ্ণবিল ফেষ্টিভেল ক'ত হয়? নাগালেণ্ডত হয়। ইয়াৰ হ'ব পৰা কুৱেশ্যন হৈছে which countries have been named as key country partners for the Hornbill Festival 2025 in Nagaland?
Option A, USA, Canada, Australia. Then option B, UK, Ireland, Switzerland. Option C, France, Germany, Japan. Then option D, China, Russia, Brazil. গতিকে ইয়াত হ'ব পৰা শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন বি, UK, Ireland and Switzerland. এই তিনিখন হৈছে হৰ্ণবিল ফেষ্টিভেলৰ country partners. Option B is the correct option. Next is the Hornbill Festival 2025 featuring international country partners is primarily celebrated in which Indian state? আমি এইমাত্ৰ পালোঁ নৰ্থ ইষ্টাৰ্ণ ষ্টেটছৰ নাম দিয়া আছে ইয়াত অৰুণাচল প্ৰদেশ, মণিপুৰ, নাগালেণ্ড, মিজোৰাম এণ্ড দ্য কাৰেক্ট অপশ্যন উইল বি নাগালেণ্ড. নাগালেণ্ডত হয় হৰ্ণবিল ফেষ্টিভেল. Next is question number 6. Yat ki koise, who is the Chief Minister of Nagaland associated with the announcements for the Hornbill Festival 2025 partnerships? So yat imatro ami palu nephew Rio. Tane option B is the correct option. Elokor bhitorot. Next question is, in which city is Kohima? In which city is Kohima, the capital of Nagaland, prominently linked to the Hornbill Festival 2025 events? Mane কোনখন চিটিৰ লগত মানে এই হৰ্ণবিল ফেষ্টিভেল এছ'চিয়েটেড হৈ আছে? কাৰেক্ট আনচাৰ ইজ কহিমা. একচুৱেলি কুৱেশ্যনটো অকণমান ভুলকৈ আছে, ইয়াত আনচাৰটো দিয়ে দিয়া ক'লে চলে ইন হুইচ চিটি দেট ইজ দ্য কেপিটেল অফ নাগালেণ্ড. এইটো কাৰেক্ট কৰি ল'ব প্লিজ. ইন হুইচ চিটি that is the capital of Nagaland, prominently linked to the Hornbill Festival of 2025 events. তাৰমানে এইখিনি নালাগে, এই বস্তুখিনি নালাগে, নামটো মেনশ্যন কৰিব নালাগে. Next, another important topic that is 131st Constitutional Amendment Bill 2025. তাৰমানে 131তম সংবিধান সংশোধনী আইন 2025ৰ কথা কৈছে ইয়াত. The Government of India is all set to introduce the Constitution 131 Amendment Bill 2025 as it has proposed to include the Union Territory of Chandigarh under the ambit of Article 240 of the Constitution. তাৰমানে কি ইনক্লুড কৰিব বিচাৰিছে? ইউনিয়ন টেৰিটৰী অফ চণ্ডীগড় কিহৰ ভিতৰত আনিছে? আৰ্টিকল 240ৰ ভিতৰত ইনক্লুড কৰা হৈছে. মানে আৰ্টিকল 240 ভিতৰত ইনক্লুড কৰা হৈছে. কাক ইনক্লুড কৰা হৈছে? ইউনিয়ন টেৰিটৰী অফ চণ্ডীগড়. তাৰমানে চণ্ডীগড়ৰ এখন কেন্দ্ৰীয়, আচলতে চণ্ডীগড় হৈছে এক কেন্দ্ৰীয় শাসিত অঞ্চল. তাৰপিছত কি কৈছে? This will open the door to an independent administrator in the Union Territory of Chandigarh. The Punjab governor is currently the administrator of Chandigarh. তাৰমানে বৰ্তমান চণ্ডীগড়ৰ প্ৰশাসনিক যোন মুৰব্বী, সেই প্ৰশাসনিক মুৰব্বী হৈছে পাঞ্জাৱৰ ৰাজ্যপাল. কিন্তু এতিয়াৰ পৰা কি হ'ব? দিছ উইল অ'পেন দ্য ড'ৰ টু এন ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট এডমিনিষ্ট্ৰেটৰ টু দ্য ইউনিয়ন টেৰিটৰী অফ চণ্ডীগড়. তাৰমানে এতিয়াৰ পৰা নতুন ইণ্ডিপেণ্ডেণ্টলি তাৰমানে এজন এডমিনিষ্ট্ৰেটৰ দিয়া হ'ব কিহৰ কাৰণে? চণ্ডীগড়ৰ কাৰণে. Article 240 of the Constitution grants the President the power to make regulations for the peace, progress, and effective governance of certain union territories, including the Andaman and Nicobar Islands, then Lakshadweep, and Dadra and Nagar Haveli, and Daman and Diu. This bill will be introduced in the upcoming winter session of Parliament. তাৰমানে ইয়াক গৃহীত কৰা হ'ব কেতিয়া? উইণ্টাৰ ছেশ্যন অফ পাৰ্লিয়ামেণ্টত, যেতিয়া মানে এই সদনৰ যি মানে শীতকালীন অধিৱেশন হ'ব, সেই অধিৱেশনত এই বিল আচলতে ইন্ট্ৰডিউচ কৰা হ'ব. আৰ্টিকল 240 কি বুজায়? কনষ্টিটিউশ্যনে গ্ৰাণ্ট কৰে প্ৰেচিডেণ্টৰ এক পাৱাৰ, তাৰমানে এটা এক বিশেষ ক্ষমতা প্ৰদান কৰিছে ৰাষ্ট্ৰপতিক কিহৰ কাৰণে? টু মেক ৰেগুলেশ্যনছ ফৰ দ্য পিচ, প্ৰগ্ৰেছ এণ্ড ইফেক্টিভ গভৰ্নেন্স অফ চাৰ্টেইন ইউনিয়ন টেৰিটৰিজ. ইয়াত কি কোন ইউনিয়ন টেৰিটৰিজ অন্তৰ্ভুক্ত হৈ আছে? আন্দামান আৰু নিকোবৰ দ্বীপপুঞ্জ, তাৰপিছত লক্ষদ্বীপ, তাৰপিছত দাদৰা আৰু নগৰ হাভেলী আৰু দমন এণ্ড দিউ. এতিয়া ইয়াৰ ওপৰত হ'ব পৰা কুৱেশ্যন হৈছে, হোৱাট ইজ দ্য প্ৰাইমেৰী অবজেক্টিভ অফ দ্য ইনিচিয়েলি প্ৰপ'জড কনষ্টিটিউশ্যন 131st এমেণ্ডমেণ্ট বিল 2025?
Option A to grant statehood to Chandigarh, then option B to include Chandigarh under Article 240, then option C to merge Chandigarh with Punjab, then option D to establish a legislative assembly in Chandigarh. So obviously the correct answer will be option B. কৈছে কি আর explanation to হৈছে কি the bill sought to amend Article 240 allowing presidential regulations for Chandigarh's governance, aligning it with the other specified union territories, but was shelved and controversy amid controversy. Next probable question: which union territories are currently covered under Article 240 of the Indian Constitution? Imatro ami palu. Option A dia ase Delhi, Puducherry and Chandigarh. Then option B Andaman and Nicobar Islands, Lakshadweep, Dadra and Nagar Haveli, Daman and Diu. The correct option is yet option B hobo. Option B is the correct option. Aru your explanation ki hoy Article 240 grants the President's power to promulgate regulations for those union territories to ensure peace and good governance. Next question is who currently serves as the administrator of the Union Territory of Chandigarh? আমি এইমাত্ৰ পালোৱেই যিজন পাঞ্জাৱৰ ৰাজ্যপাল তেখেতে আচলতে এই যি মানে চণ্ডীগড়ৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন চোৱা চিতা কৰি আছে গতিকে শুদ্ধ অপশ্যনটো হ'ব অপশ্যন বি Option B দিয়াত explanation আছে the Punjab governor administers Chandigarh due to its status as the shared capital of Punjab and Haryana. আচলতে চণ্ডীগড় পঞ্জাৱ আৰু হাৰিয়ানা দুয়োখন প্ৰদেশৰে ৰাজধানী Next question হৈছে what would inclusion of Chandigarh under Article 240 potentially enable? Option A direct election of a chief minister, then option B appointment of an independent administrator, then option C transfer of Chandigarh to Haryana, then option D dissolution of Chandigarh Municipal Corporation. তো আমি গমেই পাইছোঁ এজন independent administrator Chandigarhত দিয়া হ'ব এই Article 240 জৰিয়তে গতিকে শুদ্ধ অপশ্যনটো হ'ব অপশ্যন বি এক্সপ্লেনেশ্যন হৈছে ইট উড এলাউ দ্য প্ৰেচিডেণ্ট টু এপইণ্ট আ ছেপাৰেট এডমিনিষ্ট্ৰেটৰ অৰ লিউটেনেণ্ট গভৰ্ণৰ ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট অফ দ্য পাঞ্জাৱ গভৰ্ণৰ তাৰমানে বৰ্তমানটো পঞ্জাৱৰ ৰাজ্যপালে এই চণ্ডীগড়ৰ শাসনভাৰ চাই আছে গতিকে এই আৰ্টিকল 240ৰ অধীনত প্ৰেচিডেণ্টে মানে আমাৰ ৰাষ্ট্ৰপতিয়ে এজন ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট এডমিনিষ্ট্ৰেটৰ ইয়াত এপইণ্ট কৰিব পাৰিব চণ্ডীগড়ৰ কাৰণে Next topic is first South Asian nation to join United Nations Water Convention. The United Nations Water Conference 2026. Yat host country হৈছে Bangladesh. About a UN Water Convention, formerly known as Convention on the Protection and Use of Transboundary Watercourses and International Lakes. Adopted in the year 1992 ইয়াত গ্ৰহণ এইখন মানে এই কনভেনশ্যন কেতিয়াৰ পৰা আৰম্ভণি কৰা হৈছিলে 1992 It is a legally binding international treaty focused on managing shared water bodies sustainably and equitably অৰ্থাৎ ইয়াৰ হ'ব পৰা question হৈছে which country became the first South Asian nation to join a UN Water Convention India, Sri Lanka, Nepal and Bangladesh. Shuddha option hoise Bangladesh. In 2025, Bangladesh acceded to the UN Water Convention, becoming the first country in South Asia to do so, marking a major step in regional transboundary water governance. Next question is the UN Water Convention is formally known as Option A Convention on the Law of Non-Navigational Uses of International Watercourses. Then option B, Convention on the Protection and Use of Transboundary Watercourses and International Lakes. গতিকে ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি অপশ্যন বিৰ কাৰণে আচলতে UN Water Convention জনাজাত হয় কি দিয়া আছে explanation হৈছে the UN Water Convention's official title is the Convention on the Protection and Use of Transboundary Watercourses and International Lakes. তাৰপিছত next important topic হৈছে PM Narendra Modi's visit to South Africa for the 28th G20 summit. PM Modi's 2025 visit
Johannesburg marked a significant moment in India Africa relations and the evolution of G20. Hosted by আচলতে এইবাৰৰ host country কোন হয়? Hosted by South African President Cyril Ramaphosa. The summit focused on strengthening global solidarity, then reforming financial institutions and advancing sustainable development. আচলতে এই যিখন সামিট হৈ গৈছে G20 সামিট তিনিটা বিষয়ৰ ওপৰত ফ'কাছ কৰা হৈছে। প্ৰথমটো হৈছে ষ্ট্ৰেংথেনিং গ্ল'বেল ছলিডিয়াৰিটি, নেক্সট হৈছে ৰিফৰ্মিং ফিনান্সিয়েল ইনষ্টিটিউশ্যনছ আৰু থাৰ্ডটো হৈছে এডভান্সিং ছাষ্টেইনেবল ডেভেলপমেণ্ট। আৰু এই প্ৰগ্ৰেমটো হোষ্ট কোনে কৰিছিলে? চাউথ আফ্ৰিকান প্ৰেছিডেণ্ট কোন হয়? চাইৰিল ৰামাফোছা। The visit also featured important announcements, new partnerships, and several bilateral meetings with world leaders. গতিকে আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীজনৰ এই যিটো ভিজিট আছিলে চাউথ আফ্ৰিকালৈ, এই ভিজিটে কিহৰ দৰ্জা মুকলি কৰিছে? নিউ পাৰ্টনাৰশ্বিপছ, তাৰপিছত নতুন নতুন ঘোষণা, তাৰপিছত several bilateral meetings with world leaders. PM Narendra Modi arrived in South Africa on November 21st, 2025. This was his fourth official visit to South Africa following his 2016 bilateral visit and participation in BRICS summits in 2018 and 2023. গতিকে PM মোদীৰ এইটো কিমান নম্বৰ ভিজিট হয়? 4 নম্বৰ ভিজিট ক'লৈ? চাউথ আফ্ৰিকালৈ। এই যিটো G20 সামিট হ'ল, ইয়াৰ থিম কি হয়? Solidarity, Equality and Sustainability. Theme and participation. The 2025 G20 summit held on November 22-23 was based on the theme Solidarity, Equality and Sustainability. Leaders from 19 member countries, the European Union, and major global bodies such as the UN, IMF, World Bank, WTO, OECD, and ILO attended the summit. The United States did not participate. তাৰমানে ইয়াৰ কোনখন প্ৰমিনেণ্ট কাণ্ট্ৰিয়ে ইয়াত পাৰ্টিচিপেট কৰা নাছিলে? সেয়া হৈছে ইউনাইটেড ষ্টেটছ অফ আমেৰিকা। হ'ব পৰা কুৱেশ্যন হৈছে PM Narendra Modi's 2025 visit to Johannesburg marked an important milestone in which area? Option A, India-Europe relations, then option B, India-Africa relations, then option C, India-Latin America relations, then India-Asian relations. অপশ্যন বি অবভিয়াছলি জোহান্সবাৰ্গ ক'ত আছে? চাউথ আফ্ৰিকাত হয়। গতিকে যেতিয়া আমাৰ PMে চাউথ আফ্ৰিকা ভিজিট কৰিছে, গতিকে এই বস্তুটোৱে, এই যিটো ষ্টেপ, এই পদক্ষেপে ভাৰত আৰু চাউথ আফ্ৰিকাৰ ৰিলেশ্যনছ যি আছে সেইখিনি প্ৰগ্ৰেছ কৰাত সহায় কৰিছে। Next probable question: Who hosted the 28th G20 summit held in South Africa 2025? President H. Geingob, তাৰপিছত President William Ruto, তাৰপিছত President Cyril Ramaphosa, then President Paul Kagame. শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে President Cyril Ramaphosa. Correct answer is option C. Next, another important question. What was the official theme of 2025 G20 summit held on November 22-23? আমি এইমাত্ৰ পাইছিলোঁ ইয়াৰ থিমটো হৈছে Solidarity, Equality and Sustainability. গতিকে option C is the correct option here. Another question. Which major country did not participate in 2025 G20 summit? United States ইয়াত অংশগ্ৰহণ কৰা নাছিলে, গতিকে option C is the correct option. Next, another important topic. Assam Prohibition of Polygamy Bill 2025 passed by Assam Legislative Assembly. It aims to criminalize polygamy and impose strict penalties for offenders. It includes provisions of up to 10 years imprisonment for individuals who conceal a previous marriage and up to 7 years imprisonment for entering into a second marriage without dissolving the first. Repeat offenders will face double the punishment under the law. এতিয়া polygamy কি হয়? Marrying or being married to another person while an existing legal marriage still exists and is not annulled or dissolved by
ডিভ'ৰ্চ। গতিকে এই বিলখন অসমত পাছ কৰা হৈছে। অসমৰ মানে আছাম প্ৰহিবিশ্যন অফ পলিগেমি বিল 2025 কোনে পাছ কৰিছে? আছাম লেজিছলেটিভ এছেম্বলিয়ে। এই বিলখনে কি বুজাইছে, আচলতে কিহক লক্ষ্য কৰা হৈছে? ক্ৰিমিনেলাইজ পলিগেমি, তাৰমানে পলিগেমি অৰ্থাৎ বহুবিবাহ আচলতে এক অপৰাধ হয় আৰু ইয়াৰ ওপৰত ষ্ট্ৰিক্ট মানে কঠোৰ শাস্তি বিহা হ'ব ইয়াৰ ওপৰত। গতিকে এইখিনিয়ে কথা, এখন বিল ইয়াত গ্ৰহণ কৰা হ'ল। হ'ব পৰা কুৱেশ্যন হৈছে, দ্য আছাম প্ৰহিবিশ্যন অফ পলিগেমি বিল 2025 was passed by which legislature? Then option B is the correct option, Assam Legislative Assembly. Next is, under the Assam Prohibition of Polygamy Bill 2025, entering into a second marriage without legally dissolving the first can lead to imprisonment up to how many years? 2 years, 5 years, 7 years, 14 years. Correct answer is 7 years. Next is, in simple legal terms, polygamy as targeted by Assam Prohibition of Polygamy Bill 2025 is best described as option A, marrying someone from a different religion, then option B, marrying without parental consent, then option C, entering into a second marriage while a valid first marriage still exists and not legally dissolved, then option D, marriage without registration. Correct answer is অপশ্যন চি, তাৰমানে য'ত দ্বিতীয় বিবাহ কৰোৱাটো এটা অপৰাধ, য'ত নেকি প্ৰথম বিবাহৰ কোনো ধৰণৰ আইনী ব্যৱস্থা অৰ্থাৎ আইনীভাৱে ডিজল্ভ হোৱা নাই, তেনে ক্ষেত্ৰত এইটো এটা অপৰাধ। নেক্সট টপিক ইজ, ইয়াৰ বিষয়ে কোনো কুৱেশ্যন দিয়া হোৱা নাই, কিন্তু ইনফৰ্মেশ্যনছখিনিহে ইয়াত দিয়া হৈছে। বাল সাহিত্য পুৰস্কাৰ 2025 আচলতে ইয়াত দৰকাৰী যিখিনি ইনফৰ্মেশ্যনছ আমাক লগা, গোটেই ফুল লিষ্টখনৰ ভিতৰত যিখিনি আমাক লগা ইনফৰ্মেশ্যনছ সেইখিনিহে দিয়া হৈছে। আছামিজৰ কাৰণে পাইছে মইনাহঁতৰ পদ্য পয়েট্ৰি সুৰেন্দ্ৰ মোহন দাসে লিখিছে। তাৰপিছত বড়ো সাহিত্যত পাইছে কান্থী ভচন, তাৰপিছত তেওঁলোকৰ ভাষাত এক বিশেষ সাধু কিতাপ বিনয় কুমাৰ ব্ৰহ্মই লিখিছে। তাৰপিছত ইংলিছত হৈছে দক্ষিণ চাউথ ইণ্ডিয়ান মাইটছ এণ্ড ফেবলছ ৰিটল্ড, এইটো আচলতে এক প্ৰকাৰৰ গল্প, নিতিন কুশলাপ্পাই লিখিছে, কুশলাপ্পা MP। তাৰপিছত হিন্দীৰ কাৰণে হৈছে এক বাতে বাৰা নন ফিকশ্যন এণ্ড মেময়াৰ, ইয়াত লিখিছে সুশীল শুক্লা। গতিকে এইখিনি আটাইতকৈ ইম্পৰ্টেণ্ট বস্তু হৈছে অসমীয়া আৰু ইংলিছৰ পাৰ্টটো, তথাপি নৰ্থ ইষ্টৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হৈছে বড়ো ভাষাৰ কাৰণে, আৰু ইংলিছ আৰু হিন্দীও টু ছাম এক্সটেণ্ট ইট ইজ ইম্পৰ্টেণ্ট। তাৰপিছত নেক্সট টপিক ইজ, ইন নৱেম্বৰ 2025 দ্য গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া অফিচিয়েলি এনফ'ৰ্চড 4 মেজৰ লেবাৰ কোডছ, 4টা লেবাৰ কোড এনফ'ৰ্চ কৰা হৈছে গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াৰ দ্বাৰা। দ্য কোড অন ৱেজেছ, দেট ইজ 2019, তাৰপিছত দ্য ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েল ৰিলেশ্যনছ IR কোড 2020, তাৰপিছত হৈছে দ্য কোড অন ছ'চিয়েল ছিকিউৰিটি 2020 এণ্ড দ্য অকুপেশ্যনেল ছেফটি হেল্থ এণ্ড ৱৰ্কিং কণ্ডিশ্যনছ OSHWC Code 2020. These codes came into effect on 21st November 2025, replacing and consolidating 29 existing labor laws into a unified and simplified framework. The Code on Wages was earlier modified on 8th of August 2019, while the remaining 3 codes were notified on 29 September 2020. ইয়াৰ কি হাইলাইটছ হৈছে, আচলতে এক্সামৰ কাৰণে দৰকাৰী হয় এইখিনি বস্তু। গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া এনফ'ৰ্চড 4 মেজৰ লেবাৰ কোডছ, কেইটা লেবাৰ কোড দিছে? 4টা। সেইকেইটা কি হয়? ৱেজেছ কোড, তাৰপিছত IR কোড, তাৰপিছত ছ'চিয়েল ছিকিউৰিটি কোড, তাৰপিছত OSHWC কোড, অল 2020। তাৰপিছত ইফেক্টিভ কেতিয়াৰ পৰা হৈছে? 21st November 2025। ৰিপ্লেচ কি কৰিছে? 29 এক্সিষ্টিং লেবাৰ লজক ৰিপ্লেচ কৰিছে। তাৰপিছত ক'ৰ ৰিফৰ্মছ, মানে একদম সাংঘাতিক ভিতৰুৱা সংস্কাৰ কেনেকুৱা ধৰণৰ হৈছে? মিনিমাম ৱেজ ৰাইট, তাৰপিছত গিগ ৱৰ্কাৰ্ছ কভাৰেজ, তাৰপিছত ফিক্সড টাৰ্ম এমপ্লয়মেণ্ট পেৰিটি, দেন 8 hours work day, appointment letters ফৰ ট্ৰান্সপাৰেঞ্চি।
হ'ব পৰা question হৈছে which of the following correctly list the four labor codes enforced by Government of India from 21st November 2025? তো ইয়াৰ ভিতৰত হ'ব পৰা মানে শুদ্ধ অপশ্যনটো হৈছে অপশ্যন বি code on wages, then industrial relations code, then code on social security, then OSHWC code. Next is the four labor codes that came into force on 21st November 2025 replaced how many existing central labor laws? Yeah, শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে 19. Sorry, 29. 29 is the correct option. Option C is the correct one. The next possible question, which category of workers is explicitly brought under the social security coverage by the new labor codes for the first time? Option A, only central government employees. Then option B, only public sector bank employees. Then option C, gig and platform workers in the unorganized sector. Only workers in major ports. তো ইয়াৰ ভিতৰত শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে অপশ্যন চি। অপশ্যন চি, য'ত নেকি মানে গিগ ৱৰ্কাৰ্ছ আৰু প্লেটফৰ্ম ৱৰ্কাৰ্ছক যি নেকি মানে আনঅৰ্গেনাইজড ছেক্টৰৰ পৰা কামত লাগি আছে মানে এমপ্লয়ড হৈ আছে সেইসকল লোকক ইয়াত কাভাৰ কৰা হৈছে, এই ছ'চিয়েল ছিকিউৰিটি কাভাৰেজ দিয়া হৈছে। গিগ আৰু প্লেটফৰ্ম ৱৰ্কাৰ্ছ বুলি ক'লে আমি আচলতে যিসকল মানে কিছু অনলাইন এপৰ থ্ৰুৱেদি কামত এংগেজ হৈ থাকে সেইসকল লোককো বুজোৱা হৈছে, সেইসকল কৰ্মচাৰীকো বুজোৱা হৈছে। Next important topic is 53rd International Emmy Awards 2025. Highlights of 2025 winners. The Academy awarded 16 Emmy statuettes recognizing storytelling across continents. Best Arts Programming ইয়াত মেনশ্যন কৰা হৈছে ৰুইচি চাকামোটো ফৰ দ্য লাষ্ট ডেইজৰ কাৰণে পাইছে। জাপান NHK নিপন হছ' কিয়কাই। বেষ্ট ড্ৰামা ছিৰিজ হৈছে ৰাইভেলছ ইউনাইটেড কিংডম ডিজনী। তাৰপিছত বেষ্ট কমেডি ছিৰিজ হৈছে লাডৱিক ইউনাইটেড কিংডমৰ পৰা। তাৰপিছত BBC ব্ৰিটিছ ব্ৰডকাষ্টিং কৰ্পৰেশ্যন। বেষ্ট পাৰফৰ্মেঞ্চ বাই এক্ট্ৰেছ এনা মেক্সৱেল মাৰ্টিন UK for Until I Kill You. And then best performance by an actor Oriol Pla, Spain. About International Emmy Awards, asalte hoy ki it is presented by International Academy of Television Arts and Sciences presents the International Emmy Awards annually in New York, USA, honoring global TV excellence across categories like drama, comedy, and documentary awards. It also offers the above mentioned special awards and host events for members from over 60 countries. গতিকে ইয়াৰ পৰা হ'ব পৰা কুৱেশ্যন হৈছে এট দ্য 53rd International Emmy Awards 2025 which program won the award for best arts programming? ইয়াৰ শুদ্ধ অপশ্যনটো হৈছে অপশ্যন চি, এইমাত্ৰ আমি পাইছোঁ ৰুইচি চাকামোটো, that is last days. Option C is the correct option. The next is Ludwig, which won the best comedy series at the 53rd International Emmys, is produced in which country and for which broadcaster platform? It is obviously United Kingdom's BBC. Correct answer is option C. Next topic is it is about Australian Open 2025 badminton held in Sydney, Australia. The Australian Open 2025 badminton, officially titled the Satio Group Australian Open 2025, is a badminton World Federation Super 500 tournament held at the State Sports Centre in Sydney, Australia from 18 to 23rd November 2025. Indian badminton player Lakshya Sen, world rank হৈছে 11, clinched the men's singles title at the Australian Open 2025 by defeating Japan's Yushi Tanaka 21-15, 2011, marking his first title of the 2025 season and sixth BWF World Tour crown of his career.
He became the second Indian to win a BWF World Tour title. BWF was a Badminton World Federation. In 2025, after Ayush Shetty at the United States of America Open Super 300 in June 2025, তাৰমানে আয়ুষ শেট্টিৰ পিছত তেওঁ হৈছে দ্বিতীয়জন লক্ষ্য সেন হৈছে দ্বিতীয়জন to win the title BWF World Tour. ইভেণ্ট কি আছিলে কোনটো ইভেণ্টত পাইছে অষ্ট্ৰেলিয়ান অ'পেন 2025 বেডমিণ্টন কেতিয়া হৈছিলে 18 to 23 নৱেম্বৰ 2025 ক'ত হৈছিলে ছিডনী অষ্ট্ৰেলিয়া ছিডনী ক'ত হৈছিলে ষ্টেট স্পৰ্টছ চেণ্টাৰ তাৰপিছত কি কেটেগৰীত পাইছে BWF ছুপাৰ 500 তাৰমানে বেডমিণ্টন ৱৰ্ল্ড ফেডাৰেশ্যন ছুপাৰ 500 মেন ছিংগলছ উইনাৰ হৈছে লক্ষ্য সেন হি ইজ ফ্ৰম ইণ্ডিয়া তাৰপিছত উইমেন ছিংগলছ উইনাৰ হৈছে এন চি য়ং কোৰিয়াৰ পৰা টোটেল প্ৰাইজ মানি হৈছে USD 4,75,000 এতিয়া ইয়াৰ পৰা হ'ব পৰা কুৱেশ্যন হৈছে which statement about Lakshya Sen's performance at the Australian Open 2025 is correct? Option A, he lost in the final to Brian Yang. Then option B, he won the men's singles title by defeating Japan's Yushi Tanaka in straight games. Then option C, he won the third title of the 2025 season at this event. Then option D, he won the men's doubles title with a Japanese partner. Correct answer is option B. He won the men's singles title by defeating Japan's Yushi Tanaka in straight games. Next question is, which of the following is correctly matched regarding Indian BWF World Tour title winners in 2025? Option A, Lakshya Sen, US Open Super 300, Ayush Shetty, Australian Open Super 500. Next is option B, Lakshya Sen, Australian Open Super 500, Ayush Shetty, US Open Super 300. And then option C, Lakshya Sen, All England Open, itu নহয়. Then option D, Lakshya Sen, Malaysia Open, itu নহয়. গতিকে শুদ্ধ অপশ্যনটো হৈছে অপশ্যন বি লক্ষ্য সেন হৈছে অষ্ট্ৰেলিয়ান অ'পেন ছুপাৰ 500ৰ পৰা আৰু আয়ুষ শেট্টীয়ে পাইছে US Open Super 300ৰ পৰা অপশ্যন বি ইজ দ্য কাৰেক্ট অপশ্যন Next, another important topic from national topics actually. PM Modi inaugurated Panchajanya, a monumental 5.5 ton, 5-meter conch at the Mahabharata Experience Center in Kurukshetra. Also, PM Modi inaugurated the Mahabharata Anubhav Kendra, built under the Swadesh Darshan scheme at a cost of rupees 200 crore, showcasing India's civilizational heritage. হ'ব পৰা question হৈছে Panchajanya, recently inaugurated by PM Narendra Modi at Kurukshetra, is best described as which of the following? Option A, a new railway station in Haryana. Then option B, a monumental conch memorial dedicated to Lord Krishna's sacred Shankha. Then option C, a statue of Arjuna at Kurukshetra. Then option D, a new Gita Research University. Correct answer is option B, a monumental conch memorial dedicated to Lord Krishna's sacred Shankha. আচলতে পাঞ্চজন্য শংখ কাৰ আছিলে লৰ্ড কৃষ্ণৰ আছিলে শ্ৰীকৃষ্ণৰ হাতত দেখা গৈছিলে পাঞ্চজন্য শংখ গতিকে তেওঁৰ আচলতে তেওঁক চিম্বলাইজ কৰিবৰ কাৰণে সেই শংখক চিম্বলাইজ কৰিবৰ কাৰণে এইটো এটা মনুমেণ্টেল কঞ্চ Next is the Mahabharata Anubhav Kendra, Mahabharata Experience Center at Jyotisar Kurukshetra has been developed under which central government scheme? Option A, Prasad scheme, then option B, Smart Cities Mission, then option C, Swadesh Darshan scheme at the Ministry of Tourism, then option D, Amrut scheme. Correct answer is option C, that is Swadesh Darshan scheme of Ministry of Tourism. Then next, another important question. Which spiritual and cultural theme is primarily showcased at the Mahabharata Anubhav Kendra visited and inaugurated by PM Modi? Option A, Life of Gautam Buddha. Then option B, Episodes, Philosophy and Heritage of Mahabharata centered around Jyotisar.
Then option C, medieval Bhakti saints of North India. Then option D, freedom struggle and 1857 revolt. Correct answer is option B, that is episodes, philosophy and heritage of Mahabharata centered around Jyotisar. গতিকে আজি নৱেম্বৰ মাহৰ এই 30টা কুৱেশ্যন MCQ আচলতে 11টা ইম্পৰ্টেণ্ট বচা বচা টপিকৰ ওপৰত আগবঢ়োৱা হৈছে। আচলতে এই কুৱেশ্যনছখিনি এক্সাম পইণ্ট অফ ভিউৰ পৰা ইম্পৰ্টেণ্ট বুলি ভাবিয়ে দিয়া হৈছে। আশা কৰোঁ সকলোৰে কামত আহিব। আৰু ডিচেম্বৰ মাহৰ 1 তাৰিখৰ পৰা 10 তাৰিখলৈকে যিখিনি পেণ্ডিং MCQs আছে সেইখিনি এটা ভিডিঅ' আকাৰত আগবঢ়োৱা হ'ব। আৰু 11 তাৰিখৰ পৰা ডেইলি কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ ছেকশ্যনটো এতিয়াৰ পৰা আগবঢ়াই নিয়া হ'ব। আশা কৰোঁ সকলোৱে চাব, লাইক কৰিব, শ্বেয়াৰো কৰিব। তেতিয়া আমি আচলতে কিছু অনুপ্ৰেৰণা পাওঁ কাম কৰিবৰ কাৰণে আৰু কষ্ট কৰিবৰ কাৰণে। গতিকে এইখিনিকে কৈ আজি ভিডিঅ'টো সামৰণি মাৰিছোঁ। নেক্সট ভিডিঅ'লৈ আহি আছোঁ। থেংক ইউ। কিপ ৱাচিং।